O Dduw ein tad i ni'n diolch i ti am y fraint sydd gyda ni y prynhawn yma i ddod at ein gilydd. Diolch i ti am y fraint sydd gyda ni o gael darllen dy air, canu ymynau gyda'n gilydd, ac ni'n gofyn i ti o dad yn dy drigaredd i sicrhau fydd ein moliant a'r cyfan oll y prynhawn yma yn dod â clod y gogoniant i'th enw di yn unig, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Emyn gyntaf yw 92, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwchben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un, iachub, gwael, golledig, euog ddyn. 92. Dyma'r cyhoeddiadau i ni. Mae croeso ar ôl y wasanaeth yma lluniaeth ysgafn, ac wedyn y cyfarfod gweddi trydydd nos Iau ar Rhagfyr 1 ac hefyd noson o garolau Rhagfyr y 7 am hanner awr 7, ac wedyn yr oedfa nesaf prawn Sul am hanner awr 3 fan yma. Dyna'r cyhoeddiadau. Ac wnawn ni wneud y casgliad yn awr.
Mae'r darllenad y prynawn yma o epistol Paul at yr Effesiaid ar ail benod, a darllen dechrau ar nod cyntaf i'r 9. Effesiaid yr ail, adnod 1. A chwythau a fiwhaodd fe pan oedd eich feirw mewn camwyddau a thechodau. Yn yr rhai yr odiaswch gynt yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr. Yr ysbryd sydd yr awr hon yn gweithio ymhlant anufuddod. Ymysg y rhai hefyd y bu ein hymwireddau ni oll gynt. Yn chwantau yn cnawd, gan wneithir ewyllasiau y cnawd a'r meddyliau, ac yr oedd ddim ni wrth naturiaeth yn blant digofaint megis eraill. Eithir Duw, yr hwn sydd gyfoethog o drigaredd, oherwydd ei fawr gariad trwy yr hwn y carodd fe ni. Ie, pan oedd ddim feirw mewn camwyddau, a'n cydfiwhaodd ni gyda Crist. Trwy ras yr ydych chi'n gadwedig, ac a'n cydgyfododd, ac yn gosododd i gyd eistiedd yn y nefolion leoedd yng Nghryst Iesu. Fel y gallai ddangos yn yr oesoedd a ddeiau, rygorol olid ei rasef, trwy ei gymwysgarwch i ni yng Nghryst Iesu. Canis trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonwch eich hunain, rhodd Duw ydyw, nid o weithredoedd, fel nad ymffrostiau neb. Bydde di Dduw bendithio'r gair yna i ni gyda'n gilydd y prynhawn yma. Gawn ni nawr droi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. Y rhyfedd beth y prynhawn yma yw ni'n gallu dod at ti fel tad. Y gwaith rhyfedd a gyflawnwyd yn Iesu Grist. E fe yn unig yw y ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Does yr un ffordd arall y prynhawn yma y gallwn ni ddod o'th flaen di fel tad. Duw mawr o dragwyddoldeb, y Duw mawr hyd yn oed yr awr yma, y Duw sydd yn cynnal yr holl bethau ni'n gwybod amdano, hyd yn oed yr haul, yr lloer, yr ser, cyfan o dad, dan dy ofal di y funud yma, yn ei cynnal nhw ac yn ein cadw nhw yn ei lle. Y drefn o'r dechreuad. Ac i ni'n sylweddoli o dad wrth droi at ti fod ni'n troi at y fath Dduw. Y Duw o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb. Ac o dad ni'n sylweddoli o dad fod ni gyd, fel o'n i wedi darllen, yn farw mewn camwyddau. Ond ni'n diolch i ti o dad yn Iesu Grist, i ni'n gwybod amdano ti. Trwy ras yn unig, a gallwn ni fod yn gadwedig. Gall cig a gwaed ddim datgyddio hyn i ni. Ond o dad i ni'n diolch fod yna ras a fod yna drigaredd i ni. Ac i ni'n gwybod yn sicr yn ein calonau i ni. Mae Iesu Grist yw'n unig obaith ni. Diolch i ti o dad fod e wedi cael ei eni yn y byd yma, wedi cymeryd y corff yna, wedi dyfod o'r nefolioedd leoedd i drymwyo y byd yma, wedi gwybod am bwysau hyd yn oed y corff, wedi wylo. Ond eto o dad, y pwrpas o'r dechreuad oedd fod ef i ddiodde fy groes,
Ac ef yn gwybod y cyfant oedd e yn ei ddioddef ac yn mynd i ddioddef. Eto fe aeth i'r groes yn fodlon, marw yn ein lle. Yr efengil rhyfedd yma, yr efengil sanctaidd yma. Ni'n diolch i ti o Dad am y gwaith a gyflawnwyd. Ac ni'n diolch i ti o Dad am eiriau y groes gorffennwyd. Ni'n sicr o Dad na allan ni fod wedi wneud, allan ni ddim gwneud. I fod yn dderbyniol ger dy frondi. Nid o weithredau fel na am ffrostio neb. Does gyda ni ddim i ddod o flaen di, ond mae gyda ni'r sicrwydd yma, gallwn ni ddod o flaen di yn Iesu Grist ein harglwydd, wedi ein golchi'n burlan yn y gwaed a gaid ar galfari. Ac ni'n sylweddoli o Dad yn dy olwg di, wyt ti'n ein gweld ni trwy Iesu Grist. Ni wedi ein gwisgo yn ddo ef, ac mae myrdeiant yn llwyr i ni o Dad. Pechodau ni wedi ei gyflawni, nifer mawr ohonyn nhw, rhestr rhyfedd ohonyn nhw, y cyfan wedi ei faddau yn Iesu Grist. Hyd yn oed pechodau y dydd yma, a'r pechodau sydd i ddod. Ond eto o Dad, mae'r gair yma'n sicr yn dweud hefyd, bod rhaid ni ymdrechu i fyw y bywyd yma sydd yn gymeradwy ger dy frondi. Ac fel gweision o Dad, ni'n gwybod o Dad fod gyda ni'r parchedig ofn yma tuag ata ti. Ac ni'n gwybod o Dad fod gyda ni ddymuniad i gael gwybod mwy am y parchedig ofn yma. A gwybod mwy ac yn mwy wrth bod ni'n ymateb i'r pechod sydd o'n mewn ni. Gwybod mwy yn mwy o'r gariad rhyfeddol yna sydd yn Iesu Grist. Rhyfedd i feddwl o Dad fod gwaed y groes wedi'n codi ni fyny, fod yn goncwerwyr. Ac ni'n diolch i ti y prynhawn yma o Dad, fod ni'n gwybod am y farwolaeth, fod ni'n gwybod am yr atgyfodiad, fod ni'n gwybod am yr esgyniad, ac fod ni'n gwybod yn awr fod Iesu Grist ar dy ddeheulaw di. A'r gweddiau yma ni'n ymdrechu roi wrth flaen di o Dad sydd yn cael ei rhoi trwy Iesu Grist ein harglwydd. Diolch i ti o Dad fod y gariad sydd gyda ge nawr tuag ata ni. Y cariad oedd gyda ge am amser oedd y ddeiar yma. Cariad at y disgyblion. Cariad at yr rhaid yn oed oedd yn ei erlide. Ac fod yr un cariad yn nawr yn ein cymell ni. I ddod ata ti mewn gweddi gyda'n gilydd ac i ddymuno'n llwyr arna ti am bob bendith y prynhawn yma gyda'n gilydd. Diolch i ti am y gair yma o'r dechrau hyd y diwedd yn llawn o'n harglwydd Iesu Grist, pwrpas yr holl beth. Oedd yr ychubiaeth yma sydd yn Iesu Grist. Ac i ni'n gwybod o Dad fod gyda ni ddyfodol hefyd arbennig. Nid pethau'r byd yma ddylen plesio ni o Dad, ni'n gwybod hynny. Ac ni'n gofyn i ti y prynhawn yma fydd yn llygaid ni, yn meddyliau ni, yn calonau ni, yn edrych ti ar nef, lle mae e'n gwiredwr Iesu Grist. Mae'r gair yn cyhoeddi un peth arall sydd mor bwysig i ni. Yr Iesu Grist yma yn dyfod yn ôl yr ailwaith. A'r fuddugoliaeth. A'r cyfan oll i ni'n gwybod am yn y byd yma. Tosturi a'r hiraeth, dagrau, ofnau. Yr cyfan wedi gorffen. Ac fyddwn ni'n disgwyl amdano ef o Dad. Gwnawn ni y prynhawn yma i fod yn rhan o'r paratoi sydd gyda ni. I ddisgwyl am y gwiredwr Iesu Grist yn dyfod yn ôl. Ac fyddwn ni'n caru ymddangosiad ef. Fel e fe fyddwn ni o Dad. Yn ei adnabod e. Ond eto o Dad ni'n gwybod yn y dydd rhyfedd hwnna fod na wahanu. Ac o Dad mae'n achosi achrys arno ni wrth feddwl. Ni'n sôn am y nefoedd.
O'n i'n gwybod hefyd am uffern. Ac i'n gwybod o'r adrod, rhai o'n teuluoedd ni, heb adnabod Crist, heb ei geffesu ei enw ef. Ac i'n ofni marwolaeth iddyn nhw yn y cyflwr yma. Dyna paham o dad i ni'n gweddio eto mewn gobaith. Y ti yr un sydd wedi'n hachub ni. All eto yn dy drigaredd achub ein teulu ni. Achub y bobl sydd yn dod i'r capel yma ar y Sul efallai ddim yn adnabod Crist. Y gobaith yna o dad, i ni'n diolch i ti am y gair fydd yn cael ei gyhoeddi yma hyn o nawr. Ac i ni'n dyheu am wel y llefydd yma yn orlawn. A'r bobl yn gweiddi allan beth sydd rhaid i mi ei wneud i gael fy achub. Ac yn gweld o dad trwy dy air di a trwy waith yr ysbryd glân, mae'r un ffordd yn unig sydd. A hynny yn Iesu Grist, yr arglwydd. Ni'n gweddio am lwyddiant y lle yma o dad, i ti gael clod a gogoniant. Ac i wybod am lywenydd ymlith yr angylion, am y lle yma, am y cyhoeddi'r gair, ac am achub y neidiau. O dad, trig ar hawrth o'n i'n y dyddiau difrifol yma yn ein cenedl ni. Gofal am y rhai sydd yn rholi drosto ni o dad. Ni'n tristau o dad, maen nhw'n sathru y gair yma, meddwl dim amdano fe. Pethau difrifol yn dod i fewn i'n cenedl ni, efallai ddyn ni'n wedi meddwl amdano blynyddoedd yn ôl. Ond maen nhw'n crwydro dros ein pobl ni, dros ein plant ni. O dad, trig yr ha. Crefyddau rhyfedd sydd yn dod i'n plith ni. Crefyddau heb unrhyw obaith o gwbl, eto yn llyncu ein pobl ni. O dad, yn dy ddigofaint, cofi am drigaredd dros dy eglwys. Bendithia'r aelodau yma, a pawb fydd yn ymgyll yma o Sul i Sul. Gwnaen ni gael clywed yn ein cartref ni fan yna yn y Bartawe fod gwaith rhyfedd yn digwydd yn Gaerdydd fan yma. Ac iddyn nhw hefyd i glywed fod gwaith rhyfedd yn digwydd yn y Bartawe. Ac yn gwybod o dad, mae ti sydd yn cael y clod am y cyfan oll. Felly o dad, ni'n gofyn i di enw di gael ei gyhoeddi fan yma'n glir, a Iesu Grist i gael ei godi i fyny fel y gwaredwr, ar un ar cariad rhyfedd yma, a roddodd ei fywyd mwyn i ni gael byw, ie am dragwyddoldeb. Felly o dad bydd drigarog wrthon ni, a maddau ni hyd yn oed yn awr ac yn y prynhawn yma. Am ein pechodau, glanha ni'n burlan yn y gwaed o dad i wein gweddi eto. Fel bod ni'n cyhoeddi'r gair yn ffyddlon, ac hefyd fyddwn ni'n byw bywydau sydd yn dyfod ar clod, ar mawl i ti. Gan i bobl ddywedid bod Duw gyda ni. Dyna beth ni am glywed o dad, hyd yn oed o'r ardal o amgylch yma. Mae Duw gyda nhw yn y lle yna, ac ni am fod yno. Felly o dad, derbyn ein gweddiau, a derbyn ein gweddiau fel eglwysi, a gofala am dywyn i dogion ffyddlon o dad i ni'n gofyn, sydd yn paratoi o Sul i Sul fel yna, i ddyfod ar neges yr efengil, ac yn dod ar neges fydd yn gysur i'r saint, ac yn achub yr rhai sydd heb obaith yn awr. Felly o dad, derbyn ni yn y gwaredwr Iesu Grist. Amen.
Ti'n troi at y gair gawn ni gyda'n gilydd 584, 584. A mae arnaf fil o ofnau mawrion o bob gradd, oll yn gwasgu gyda'i gilydd ar fy ysbryd bron fy lladd. Nid oes allu ag onchweria, dorfo elynion sydd yn un, concro ofn, y gelyn mwyaf, ond dy allu di, dy hun. 584. Mae'n emyn arbennig. Rhan sicrwydd efallai o iachawdwriaeth yn dod i fewn ynddo fe, ac yn ni'n gweld yna'n aml iawn gyda cewri'r ffydd. Ac y prynhawn yma, rwy'n gobeithio fydd y gair yn helpu ni sylweddoli os yna andren sicrwydd o gwbl yn ein calonnau ni, mae e'n dod. Mae'r diafol yn ymosod. Ac wi am droi at y prynhawn yma, y droedigaeth rhyfedd. Nawr, allwch chi ddweud ar unwaith, wel mae pob droedigaeth yn rhyfedd. Os ych chi'n caru'r arglwydd Iesu Grist, y prynhawn yma, mae'r droedigaeth yn rhyfedd. Ond eto i gyd, mae yna un droedigaeth yn y Beibl yma sydd chi gyd yn gwybod amdani. Ac fe gewn ni'n yr actau benod 9, dyna le fyddwn ni prynhawn yma ar fwy ar amser, actau y 9fed benod. Ac ni'n gwybod beth yw e wrth gwrs, sef yr apostol Paul neu Saul ar y ffordd i Damascus. A'r testym efallai, wel, yr 20fed adnod, ac ynebrwydd yn y synagogau efe abrygethodd Crist. Mae ef yw mab Duw.
O'n i'n meddwl aros fyna'n fi, newn ni hyn yn awr. Pan mi ddymheuon yn dod, os byth rhywbeth yn dod a'ch traws chi, sydd yna mai ef yw mab Duw. Os ych chi'n Gristion y prynhawn yma, does un peth ddaw ar draws hwnna. Chi'n sicr o'r gwirionedd yna. Mae efe yw mab Duw. Dyna chi sicrwydd i'r galon. Nawr yn y drwydigaeth yma, wi am 4 pennod eitha syml iawn. Saul, wrth gwrs, yr ylidwr. Y galwad rhyfedd yma o'r nef. Y paratoi dyn o'r enw Ananias, ac wedyn Saul yr ylidwr yn nawr yn bregethwr. Nawr ni'n gwybod am ei hanes e wrth gwrs, dyn rhyfedd oedd e fel Saul. Ac allwn ni ddarllen yr adnod gyntaf fydd y drydydd fyna, yn glir i roi pictiwr un o'r dyn yma. A Saul eto yn chwythu bygythiau, a chelanedd, slaughter yw hwnna, chelanedd yn erbyn disgyblion yr arglwydd, aeth yr at yr archoffeiriaid, ac addeisefodd ganddo lythyrau i Damascus at y synagogau, fel os cael ei fe neb o'r ffordd hon, na gwyr, na gwragedd, a gallai ei fe dwy'n hwy yn rhwym i Jerusalem. Ac ni'n sôn wrth gwrs amdano fe yn mynd i Damascus, dyna'r pwrpas oedd gydag e. Yn y drydydd adnod, ac fel roedd e fe yn ymdaith bydd oedd e fod yn agos i Damascus. Felly oedd e'n agos i'r ddinas Damascus yma. Ac wrth gwrs, mae rhywbeth rhyfedd yn digwydd. Eich chi'n gweld mae hanes gyda ni o'r Saul yma nos yn actau yn Llybyddiad Steffan. A'r tystion y ddydasan ei dillad wrth draed dyn ieuanc a elwyd Saul. Nawr, beth sydd gyda ni fan yma te? Mae'r dyn ofnadwy yma yn agos i Damascus. Ac fel yr oedd yn ymdaith bydd oedd e fod yn agos i Damascus. Mae dwi'n meddwl taw un o'r Puritianaidd oedd, ddim yn sicr o hyn, mae'n dweud rhywbeth fel yma, mae'n clymu gennau y blaidd pan yn barod i fynd i mewn i'r gorlan. A dyna beth sydd gyda ni fan yma. Saul yn barod i fynd mewn i'r gorlan yma. At y disgyblion yma yn Damascus yma, Duw yn cael i enau fe. Achos mae rhyw lais rhyfedd yn dyfod o'r nef. Saul, Saul, paham yr wyt yn fy erlyd i. Defnyddiwch eich dychymig. A bobl yna'n cerdded gyda'r dyn rhyfedd yma. A mae'r llais yn dyfod o'r nef. Saul, Saul. Ymateb Saul. Ymateb yn rhyfedd. Pwy wyt ti arglwydd? Un peth i sylwi fan yma, mae yna erledigaeth yn erbyn yr Efengyl yn ein gwlad ni. Ac i ni'n gallu derbyn yn bersonol yn aml iawn. Mae sawl un wedi dweud wrtho fi'n bersonol bod fi'n ffôl. Rhywun yn dweud rhywun noswaith yn ôl i'n ffrind i o mad. Yr erledigaeth yma yn erbyn ni fel pobl. Ond chi'n sylwi beth mae'r gair yn dweud. Paham yr wyt yn fy erlyd i. Dim paham wyt ti'n erlyd y bobl yma sy'n Damascus. Ond paham yr wyt yn erlyd i. Ac mewn ffordd mae hwnna'n gysur rhyfedd yn diwe. Erledigaeth yn arbennig yn cael ei ganolbwyntio at bregethwyr yr Efengyl. Bregethwyr sydd yn ffyddlon i'r gair, erlidiaeth yn ei erbyn nhw. Ond beth yw'r erlidiaeth yma? Ond yn erbyn Crist. A'r llais yma o'r nef, llais yr arglwydd Iesu Grist. Yr arglwydd o ddywedodd, my fi yw Iesu, yr hwn yr wyt yn ei erlyd. Ac mae rhyw drigaredd rhyfedd yn y llais fan yma. Caled yw i ti wingo yn erbyn y symbolau.
Beth allwn ni ddweud am y Crist fel y man y llais? Un peth pwysig. Yr un yw Crist nawr yn y nef, y nawr yn rhydd o boenau y byd yma. Eto yn Grist sydd yn tysturio ac yn cymell pob llestr etholedig, fel yr oedd y Crist yma pan oedd e yn y cnawd. Cymell pob llestr etholedig. Pa hawl sa fi weid na? Wel, nes ymlaen yn llyfr Actau, ydyn ni'n darllen yr adnod hyn. Cannais y mae hwn, meddai Crist, cannais y mae hwn yn llestr etholedig i mi. Dyna ystyr, chi'n gweld, iachawdwriaeth i'r llestr etholedig. Dyna'ch sicrwydd chi. Os chi'n caru'r Iesu Grist, yn gydnabod e fel mab Duw, yn gwybod hyn amdano fe, llestr etholedig i chi. Ac felly gallwch chi ddim syrthio nôl. O, gallwn ni syrthio nôl. Ofnau'n dod ar traws, ni'n gofyn am y troedd rhywun Cristio. Ond llestr etholedig i ni. Dwi'n ni'n dilio felly tyma bach yn fwy gyda hwnna nes ymlaen. Chi'n gweld am y cariad yma nôl at y fe unwaith yn rhagor. Cariad rhyfedd gyda Crist pan oedd ar y ddeiar. A chi'n cofio angrediniaeth Thomas. Os na lle roi'n fus yn yr wyl clwyfau ac yn dy ochr, rai byth yn credu. O Thomas yn gyda'r disgyblion pan ddaeth y tro cyntaf. Dyna beth wedodd e wrth y disgyblion. Crist yn dod nôl yr ail waith, a Thomas gyda nhw tro yma. Bendigedig i chi, meddai Crist wrth nhw. Cyfri Thomas hefyd. Ac mae'n mynd dweud o Thomas am roi, chi'n gwybod yr hanes yma, roi i fus yn y ddwylo, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Dyna chi gariad rhyfedd hir ymaros Crist ar y ddeiar yma. Ac yma'r un cariad nawr yn y nefoedd. Chi'n gwybod yr un o gariad anfeidrol ar ddyn. Mab Duw yn ymddangos mewn cnawd. Yr unig ynedig ei hun i drian bechadur yn frawd. Rhyfeddwn dosturi ein Duw, a molwn ei enw'n ddibaid. Mae gobaith i'r gwaethaf gael byw, mae arglwydd y bywyd o'n plaid. A dyn ni'n rhyfeddu dros dosturi Duw tuag ato ni. A'r gobaith sydd gyda'r gwaethaf i gael byw. Chi'n darllen Puritaniaid yn yma, wy'n darllen llyfr o'i gweddiau nhw. Maen nhw'n deall i pechod yn rhyfedd. Maen nhw'n cydnabod i pechod mewn y gweddiau yma. Ond eto maen nhw'n gwybod yn ei cyflwr o bechod, maen nhw'n gwybod bod yr ateb yn Iesu Grist. Ac yn wystadol yn y weddi, maen nhw'n dod nôl i weld yr ateb yn Grist Iesu ei harglwydd. Efallai bod eisiau ni gael gwybod mwy o ddyfnder pechod. I gael ymateb llawn o gariad at waith ein harglwydd Iesu Grist. Chi'n cofio ni'n sôn am Steffan, funud yn ôl. Chi'n cofio beth ddigwyddodd pan oedd y cerrig yma yn cael ei taflu ato fe cyntau nawr yn marw. Ac efe ostyngodd ar ei luniau ac ylefodd a llef uchel, arglwydd, na ddod y pechod hwnna neu herbyn. Ac wedi ddywedi hyn, efe a sefodd. Meddwl mae rhaid oedd Saul siŵr wedi clywed y geiriau yna. Ac mae Saul fan yma ar y ffordd hyn. Efallai'n gweld rhyw ateb rhyfedd i'r weddi hynna, fwy o wyr. Ond beth bynnag, oedd gwir yn teithio gydag wrth gwrs. A ni'n darllen ar gwir yn cyd-eithio gefa syfasant yn fyd gan glywed y llais ac heb weled neb.
Ni'n cael hwn yn anerchiad Paul nes ymlaen yn llyfr Actau. Hefyd yr rhaid gyda my fi a welsant y goleini yn ddiau ac a ofnasant, ond ni chlywsaint hwy lais yr hwn oedd yn llyfaru wrthyf. Ond nhw heb glywed llais yr arglwydd Iesu Grist. Yn y cyflwr yma nawr te, yn agos iawn i Damascus, oedd Saul yn cael gweld ac yn glir bod yr arglwydd Iesu Grist yn fyw. A prynhawn yma, fel Cristion, chi'n gwybod fod yr arglwydd Iesu Grist yn fyw. Y funud yma, pan ni gyda'n gilydd nawr y prynhawn yma, mae un yn y nefoedd. Sydd yn gwybod bod ni yma, fwy nag hynny, mae'n nabod eich enwau chi bob un. Gwybod amdano chi. A mae'r llestr etholedig yma yn werthfawr iddo fe. Ac yn ei caru nhw, bob un ohonyn nhw. Mae fe'n caru pob unigolyn fan hyn, y prynhawn yma. Ac yn deheu am yr unigolyn i fod gydag yn y nefoedd. Ond eto fwy nag hynny, gofal arbennig yma dros unigolyn. Yr ysbryd glân yn gweithio fan yma, yng nghalon hyd yn oed Saul. A geiriau Iesu Grist wedi cael ei glywed gyda ge. Balchder yr dyn yma wedi cael ei rhwygo. Nawr yn ddiwerth yn ei olwg ei hun. Yn crynu ar y llawr. Oedd e mewn cyflwr rhwng nef ac uffern. Ar y llawr yn crynu gan ofn, methu gweld. Efallai'n ddiwerth nawr yng ngholwg ei hyd yn oed ei gyd-deithwyr. A mae'r hen gawr yma yn erbyn yr efengil ac yn erbyn disgyblion yn cael ei arwain i fewn i Damascus. Sylwer wedi troi nôl yn awr, ond ymlaen i Damascus. Ac ni'n gwybod y llais rhyfedd yma oedd wedi glywed. Ac yma yna rhywbeth rhyfedd yn digwydd eto, ni'n mynd i sôn am emyn fan yma, yr amser efallai. Chi'n gwybod yr emyn i glywaf dynnu'r lais yn galw arna fi, i ddod a golchi meiau i gyd yn afon Calfari. Ac mae'n gwybod am yr Iesu yma, Iesu yn ei wadd i dderbyn gyda'i saint, ffydd, gobaith cariad pur a hedd, a phob rhyw nifol fraint. Nawr, dod at y paratoi yma nawr o dyn o'r enw Ananias. Mae fe'n cael neges yn Ananias yn ofnus. Nawr, yr ofn oedd gyda ge, oedd fe'n wedi clywed y llais yma eto yn dweud wrtho fe, am fynd i hewl y elwyr uniawn. Byntai ddiwedodd wele fi arglwydd, mateb i'r arglwydd. Yr arglwydd ddiwedodd wrtho, cyfod y dos i'r heol o elwyr uniawn. A chais yn hi, Judas, un ei enw Saul. A mynd i weld Saul. Gas e ofn ofnadwy. O arglwydd me glywais gan lawer am y gŵr hwn. Faint oedd yr ygau wnaeth fe eidd saint i yn Jerusalem ac am gan ddo awdurdod i wrth yr archoffeiriaid i rwymo pawb sydd yn galw ar dy enw di. Ond nhw'n barod am y dyn yma i ddod i fewn. Ananias, methu deall. Ond oedd Ananias heb glywed un peth arbennig yn y neges yma o'r nefoedd. A dyma fe. A'r arglwydd y ddiwedodd wrth cyfod a dos i'r heol a elwyr uniawn, a chais yn hi Judas, un ei enw Saul o Tarsus. Mewn ffordd y bron wedi gorffen fyna, ond mae'r arglwydd yn mynd ymlaen a dweud hyn, canis wele y mae yn gweddio. Dyna chi rhywbeth arall i chi feddwl amdano a fynnau hefyd. Ond y saint allweddio.
Yn sicr fod yr apostol, fod Saul wedi gweddio yn y synagogau, ond yn golygu dim. Ond i chi'n gwybod fel Cristion y prynhawn yma, mae gweddi yn anfodol bwysig i'ch bywyd chi. Does na'r un awr, efallai un funud yn mynd, nad oes eisiau codi gweddi i fyny'r nef. A dyna'r peth pwysig oedd yr arglwydd am i Ananias ddeall. Lle fe dweud rhywbeth arall amdano fe, lle mae fe ar y llawr, mae fe'n ddas, mae fe'n anobeithiol. Ddim eisiau diofni'r hen ddyn am yr agor. Na, canis wele y mae yn gweddio. Chi'n gweddio? Fod Cristion sydd yma yn lled, plygu ben i lawr a cyffesu o dwyf. Wy'n gweddio, gweddiau sy'n neb arall yn gwybod amdano nhw. Ni'n gweddio yn gyhoeddus, ond mae gweddiau personol yn cyrraedd y nef. Cyffesu pethau o flaen Crist, neu falle fyddech chi ddim am gyffesu o flaen neb arall. Y Crist yma sydd yn derbyn gweddiau. A dyna beth fydd y neges o'r nef, prynhawn yma. Mae fe'n gweddio, mae Saul yn gweddio. Rhowch eich enw yn lle Saul fan yma. Chi'n gweddio. Beth am y dyn yma de? Dyma beth arall wedodd yr arglwydd wrth Ananias. Mae hwn yn gweddio oedd y cyntaf. A dywedodd yr arglwydd o, dos ymaith, canis y mae hwn yn llestr etholedig i mi. Fel o'n i'n dweud yn gynharach, dyna chi sicrwydd. Fi'n cofio, pan ddes i'n Gristion, a oedd rhaid newid capel. Ac wy'n cofio rhywun yn dweud wrtho fi'n glir, maen nhw'n pregethu etholedigaeth yn y lle yna. Fe sy'n rhywbeth difrifol i pregethu. Ond ffrindiau annwyl, dyna'r peth mwyaf pwysig. Fwch chi'n lestr etholedig i Dduw, ac mae'ch taith chi trwy y ddeir yma'n ddiogel yng Nghryst. Mae'ch sicrwydd chi yn y bedd yn ddiogel. Mae'r atgyfodiad yn sicr yng Nghryst yn y gwirionedd yma. All neb yn tynnu ni allan o law ein Duw ni ac o law ein arglwydd Iesu Grist. Cofio'n Pedr yn suddo yn y môr yn ar storm yna, Crist oedd yn gafel ynddo fe, a'i godi fe fyny. Ac oedd gydag e waith arall i gyhoeddi hefyd amdano fe. Pwy a feddylu am fath beth? Yn gweddio, yn lestr etholedig, ac i ddwyn fy enw ger bron y cenhedloedd, a brenhinoedd, a phlant Israel. Ac mae yna Ananias nawr yn ifydd. Ac wedi cael un sicrwydd arall fod yr apostol Paul yn nawr, neu Saul os mynwch chi o hyd, neu Paul wedi cael gwybodaeth hefyd bod yr Ananias yma yn dyfod. Ac felly, yr olaf y prynhawn yma, y pregethwr. Dyna'r pwrpas rhyfeddoedd gyda Duw i'r dyn rhyfedd yma. Paul y pregethwr. Ac yn ebrwydd yn y synagogau, fe brygethodd Crist. Beth oedd y bregeth? Mae fe yw mab Duw. Dyna'r ddechreuon i'r prynhawn yma. Sicrwydd o Crist fel mab Duw. Eithwr Saul y gynyddodd yn fwy o nerth na ryfedd, ynddo fe. Y dyn yma oedd ar ei ffordd i Damascus, i ddistrywio'r disgyblion yma. Gynyddodd fwy o nerth ac wrthfygodd yr iddewon oedd yn preswylio yn Damascus
gan gadarnhau mai hwn yw y Crist. Dyna ddau beth o ddeisiau. Fe yw mab Duw, fe yw y Crist yma. Chi wedi bod yn disgwyl am Feseia. Dyma fe. Dyna'r pregethwr mawr o'r Efengyl. Ac mae dyna ni bethau yn y Beibl yma sydd yn llawn o law Duw wedi defnyddio'r dyn yma. Ni'n darllen yr effisiaid i ddechrau nhw ni. Geiriau'r rhyfedd yma o'r Apostol Paul, canus trwy ras yr ydych chi'n gydwedig. Trwy ffydd, a hynny nid o hwnnw'ch eich hunan. Diolch byth yma. Rhodd Duw y Duw. Nid y weithredoedd. Fel na am prostia. Neb. Wrth gwrs mae'r elyniaeth yn gryf yn erbyn pregethwr fel yma. Gobeithio bod ni'n gweddio dros ein pregethwyr sydd yn ffyddlon. Gobeithio bod neb yn dyfod i oedfa. Heb weddio am pregethwr sydd yn ffyddlon yn y gair. Achos mae'r ymysodiad yn gryf, beth sy'n digwydd yr Apostol Paul, eithir ei cyd-fwriad hwy a wybywyd gan Saul, a hwy a ddisgwyl iasan, ddydd a nos i'w laddef. Dyna beth mor ddifrifol yw'r Efengyl i'r byd. Ddydd a nos am ladd y dyn yma. A dyw pethau ddim yn newid. Ac mae Saul yn mynd ôl i Jerusalem nawr. Ond wedi cael siŵr syndod rhyfedd i weld. Mae'n sicr, le oedd yr rhai oedd ei bod glymu a mynd ôl gydag e o Damascus, oedd ddim neb gydag e. A beth gyntaf naeth yr Apostol Paul, ond mynd at y disgyblion. Chi'n gweld yna elfen arall i chi. Os ych chi'n Gristion y prynhawn, le chi moyn bod, yng Nghwmni, Cristionogion eraill. Dyw'r byd ddim yn rhoi cysur i ni fwy, ydy e? Balchder yw'r cyfan oll fan yna. Heb obaith. Ond chi am fod mewn cymdeithas y saint. Mewn cymdeithas y saint yn yr oedfa, o sil i sil. Mewn cymdeithas gyda'r saint yn y cwrdd gweddi pan maen nhw gyda'i gilydd. Dyna le ni am fod. Ond chi'n gweld yr ymateb yn Jerusalem. Drian y Saul fan yma. A Saul wedi ddefod i Jerusalem, a geisiodd ymwasgu ei ddisgyblion. Na le ddim moyn bod. Ac yr oedd hi'n oll yn ei ofni heb gredu ei fod yn ddisgybl. Siwr alle Duw ddelio gyda dyn mor ddifrifol a hyn. A dyna chi gysur arall. Felly y person mwyaf difrifol oedd yn eich golwg chi fynd dod i fewn trwy drysau hynna. Cofiwch, yr un Duw sydd gyda ni. A newidiodd cawr yn erbyn yr Efengyl i fod yn bregethwr mawr. Chi'n gweld oedd yr arglwydd wedi rybyddio yn Eneas am beth oedd i ddigwydd i Saul. Canis mae fi yn gosaf iddo, oedd Paul yn gwybod hyn hefyd. Pa bethau ei maint sy'n rhaid iddo ef ei ddioddef fy mwyn i. Nawr ni'n dod i'r diwedd ac wi am, wel, gymaint allan ni sôn wrth gwrs am yr Apostol Paul. Efallai gewch chi ryw flas i ddarllen o'r newydd, y llythyrau yma sydd gydag yr epistolau i gyd. Ond oedd gydag un sicrwydd ar ddiwedd ei fywyd. Sicrwydd y goron yna. Chi'n cael y geiriau, mi ymdrechais ymdrech deg, mi orffennais fy ngyrfa, mi agydwais y ffydd. Dyna le ni am fod, ynddo fe? Cael gweud y geiriau yna ar ddiwedd oes.
Mi ymdrechais ymdrech deg, mi orffennais fy ngyrfa, mi agydwais y ffydd. O hyn allan, roddwyd coron cyfiawnder i'w chadw i mi, yr hon y rydd yr arglwydd, y barnwr cyfiawn, i mi yn y dydd hwnnw. Dwi'n mynd dros yr hanes bersonol, mae rhywbeth bersonol iawn gyda ni yn yr adnod yma, i fi yn bersonol beth bynnag. Eich chi'n gweld, mae'r apostol Paul yn sicr o'r goron yma. Ac allwn ni ymateb y prynawn yma, wrth gwrs y fod e. Oedd yr apostol Paul yn haeddu'r goron yma, cawr yn y ffydd. Cawr ymhlith yr apostolion. Coron felly i'r cewri yn y ffydd yma. Y cewri yma sydd yn cyhoeddi'r efengil ymhlith y cenedloedd. Beth amdano ni fel cenedl? Thomas Charles, Hywel Harris, William Williams, Ann Griffiths. Cewri. Dynion a gwragedd. Wrth gwrs maen nhw'n haeddu coron. Beth amdano chi a finnau? Oes na obaith i rywun fel fi, rywun fel chi? Does na'r un amheuaeth yn y llestr etholedig. Mae'r gobaith yn sicr. Chi'n cofio'r adnod. O hyn allan roddwyd coron cyfiawnder i'w chadw i mi yr hon a rydd yr arglwydd, y barnwr cyfiawn i mi y dydd hwnnw. Ac nid yn unig i mi. Ond hefyd i bawb a garant ei ymddangosiad ef. Dyna chi sicrwydd arall. I chi'n gwybod yn eich calon, bod chi'n deheu am ymddangosiad Crist eto. Byddwch chi'n caru'r ymddangosiad yma, o weld eich gwaredwr Iesu Grist. A dyna y saint i gyd fan yma felly. Y saint oll sydd trwy ras yn caru Crist. Crist yr arglwydd, yn paratoi yn ei bywydau yn y byd yma. Yng nghanol y syrthio'r gofidiau, yr angrediniaeth, yr cyfanoll, yn eto yn paratoi ac yn disgwyl am ei ymddangosiad ef, y saint bob un. A'r wir eglwys wrth gwrs hefyd. Dyna'r sicrwydd sydd gyda ni felly. Mae Crist wedi ffarwelio'r eglwys yn y byd yma, yn ei gorff, yn ôl nawr yn nefoedd ar ddehelaw Duw, ac yn sicrhau i ni o'i ail ddyfodiad. Ac mae'r ateb yr eglwys wi am i orffen fan yma. Fydd yn ôl i llyfr geiriau olaf sydd gyda ni yn y Beibl yma, Datguddiad 22. Yr eto'r geiriau yma sydd yn rhoi sicrwydd i ni o ail ddyfodiad Crist a'r llywenydd i'r saint. Datguddiad 22, adnod 19 i 21. Darllenai'r rhain nawr i orffen. Dyma ni. 19. Ac wrth i neb ymaith ddim oddi o'r eiriau'r llyfr y broffwydoliaeth hon. Dyw a dyn ymaith ei ran ef allan o lyfr y bywyd ac allan o'r ddinas sanctaidd, ac iddi wrth y pethau sydd wedi ysgrifennu yn y llyfr hwn. Yr hwn sydd yn tystiolaethu y pethau hyn sydd yn dywedid. Yn wir, yr wyf yn dyfod ar frys. Yr arglwydd Iesu Grist. Beth yw ymateb yr eglwys?
yn wir tred arglwydd Iesu. Chi'n deheu am y dydd olaf yma. Efallai fyddwn ni yn ein bedd, efallai na fyddwn ni, ond fyddwn ni'n caru'r ymddangosiad yma. Fydd y saint yn ymuno gyda Crist yr arglwydd yn y nefoedd. Pobl ifanc yma, prynhawn yma. Dych chi ddim yn sicrwydd faint o daith fydd gyda chi yn y byd yma. Efallai ddaw Crist yn ôl cyn i ni gael un o'n ni gael nabod marwolaeth. Ond yr un gwirionedd sy'n am y saint, disgwyl am y lle yma sydd yn berffaith, perffaith mewn heddwch, perffaith mewn dragwyddol a pisrwydd, perffaith mewn cariad hefyd. Mewn ffordd y cariad mwyaf dwfwn efallai rwynt, gŵr a gwraig, hwnnw nhw'n cael ei thorri, ond hyd yn oed y cariad hwnnw ar y ddaear, dim i gymharu ar cariad yma yn y nef rhynt hwnnw. Achos fydd yn gariad perffaith. Does yr un fath beth a gariad perffaith yn y byd yma, rhwng gŵr a gwraig, rhwng tad a mam a'r plant, nag oes. Achos mae y pechod yma eto yn mewn i'n rhwystro pethau, ond dim yn y nefoedd. A dyna beth ni am yn ein bywyd yma felly. Ni am ddylanwad dwfwn yr ysbryd glân yn ein heneidiau. I gael gwybod mwy ac yn mwy am gariad y Crist yma yn ein bywydau. Ac am ei ddylanwad ar ein taith yn y byd yma. Dyna beth sydd eisiau ni weddio drosto. O ysbryd glân, tyred i'n cael o'na i ni gael gwybod fwy ac yn fwy am ddifrifoldeb pechod, ond i gael gwybod o achos yn ei fwy ac yn fwy am gariad y Crist yma. Ac wedyn mae'n sicr, fyddwn ni'n gwybod fwy yn sicr am ddiogelwch y goron, a gweld yn fwy clir y llawenydd sydd yn ein haros ni, yr ail ddyfodiad Iesu Grist, yr arglwydd. Y goron hwnna felly, ydych chi'n caru'r arglwydd Iesu Grist? Gorffen fan yma. Chi'n gwybod bod yn fab i Dduw. Chi'n gwybod mae fe o'r Crist a gyhoeddwyd o'r dechrau yma oedd i ddod. Chi'n sicr o hynna? Ac yn hyn, mae'n sicr byddwch chi'n caru'r ymddangosiad yma o weld yr arglwydd Iesu Grist. Byddwch chi'n ei adnabod e. Bydd e'n eich adnabod chi. Byddwch chi'n debyg iddo fe. Ac yn byw yn ei gwmni fe yn oesoedd. Dragwyddoldeb ac ymhlith y saint. Miliynau ohonyn nhw. Llawer nhw na prynhawn yma. Canu mawl i'r arglwydd Iesu Grist. Llawenydd y prynhawn yma, ymhlith yr yngylion, am rai sydd wedi derbyn ac adnabod Iesu Grist fel arglwydd. Mae'r gwaith yn mynd ymlaen. Gwaith yn mynd ymlaen trwy'r cenhedloedd, yr holl fyd yma. Mae'r Beibl yma ym mhob iaith. Ac mae yna waith, wy'n sicr, hyd yn oed trwy fod ni wedi bod fan yma, bod Crist wedi gael ei gydnabod fel gwaredwr, ac fod yna lawenydd yn y nefoedd. Bydde di Dduw yn ei drigaredd, i ni gael gwybod fwy, fel cenedl ac yn ei eglwysi ni, am y llawenydd yma, o bechadur yn cael ei achub. Ac yn y llawenydd, byddwn ni'n adnabod ac yn gydnabod, o ymhlith ein teulu, ymhlith ein plant ein plant yn y genedl ddifrifol yma. I llawenydd yn y nefoedd, yn Iesu Grist ein arglwydd. Ac yn y dydd hwnnw, ac nid yn unig i mi,
ond hefyd i bawb, a garant ei ymddangosiad ef. Y goron rhyfedd yma, sydd yn sicr nawr yn y nefoedd i ni, yn Iesu Grist. Amen. Fe orffen nhw'n ymyn 240. 240. Wel, sy'n ni'n bod i dewis ym mis gwell, mis cyrd yma ni. O gariad anfeidrol efaint. Fod llwch môr anheilwng yn cael y fath ffraint, cael heddwch cydwybod, a'i chlirio trwy'r gwaed, a chorff o farwolaeth, sef pechod, dan draed. 240. O dad a thad yn harglwydd Iesu Grist, dyna'n tystiolaeth ni prynhawn yma o gariad anfeidrol ei faint, fod llwch môr anheilwng yn cael y fath fraint, ac yn awr bydded i'r ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni o'r awr hon, hyd yn oes oesoedd, bendithiad y air o dad, yn y lle yma heno, yn dy drigaredd, yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen.